Tere hommikust, kell on saanud 7, on esmaspäev 22. august ja alustame uut päeva päiksepaistelise hommikuga. Janne, kallike, tere hommikust, aeg on ärgata. Üsna pea vaatame ülemöödunud ööpäeva liiklusinfo ja teie olud neile, kes kuulevad meid siin varahommikus autoroolist. Kuule, ole hea, palun ärku ülesse. Ma tegin sulle võileiva, see on köögis ja kui sa piima võtad, siis palun võtta sellest lahtisest pakist ja ära uutava. Nüüd aga lähemalt ilmast. Täna on vahelduva pilvisusega ilm, mitmel pool sajab hoovihma, näikese oht, puhub valdavalt kirde ida tuul 4-10, rannikul puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Oled süleval? Ära unusta, sul on täna trenn, risti peal leiad riided ka üles. Õhutemperatuur tõuseb täna 21-26 kraadi, põhjarannikul oodata kuni 20 kraadi sooja. Kas sa saad mulle trenni jõudes sõnumiga saate, et sa jõudsid? Lähemalt ka liikluspiirangutest. Harju maakonnas Tallinna Rapla Türi maanteel Luigel, kilomeetritel 7-8 toimuv rahvusvaheline koertenäitus. Ürituse ajal märgitud teelõigul on kiirus piiratud. Keelatud on parkimine ja peatumine. Okei, sai vastu mulle messengeris. Latsik üleval. Palume liiklejatele olla ettevaatlikud, jälgida tähelepanelikult kehtestatud ajutist liikluskorraldust ja sõidu planeerimisel arvestada täiendava ajakuluga. Rohkem infot lehelt tarktee.ee. Janne!